To ynne ka sngi na ka liang i ka JNC Ñiangchu Circle, da wan i hapoh kani ka office yong u SDO, da yachem iwa u Sir Paswet, to u pait ya kani ka kam. Tæ ynne ka sngi ka jingwan yong i heini, hadien wa da yoh complain na ki nongchong chnong yong ka Rangad wa hap cha kita ki thaiñ Ñiawchnong. Ha ka jooh ka por leh na ka liang i da chimkhia ya kani ka kam, khnang wa u lait i na kanu kanu ka jingjia wa sngewsih. Tæ ka jingwan yong i heini toh halor ka jingpiah jingpra lane halor ka jingorpait yong iwi ar tylli ki post kiwa em pyn hajan yong ki yung yong ki nongchong chnong. Tæ kani man ko ka jingma ya ki nongchong chnong. Yoh lehse wat ki mynsiem kiwa kordor leh ye ki duh lada jia kini ka lait ur lane hap ko ha kanu kanu ka por. Khamtam kam ha kini ki sngi ki por lior wa ka lyer u slap man kiwa jur. Tæ chwa u jia ya kanu kanu jingsngewsih wa na ka liang yong i kam ka JNC Ñiawchnong Circle, da lai yachem i ryngkat wa ka jingthoh, da pynskhem wa ha u SDO ntu wa toh ki u leh ki mardor ya kani, khnang wa na ka liang yong ka JNC leh yong ka Ñiawchnong Circle wa ka wym chong klik ki ko lada wym pynsmat ki u leh ya kani ka kam.